Y si quieres luego pues te puedo poner 4 buenos de los otros. Para que ahí vean. estoy filmando. ¿No es así? Ahí lo voy a poner. Ah, se apagó esto. Yo creo que está desconectado esto. ¿Cuál, pues? No marca nada. Y están a 250 volts. Hay que lo vean ellos.